Avdarmanıñ 100 yıllığı 100 yıl evelsi Petrogradda bolşevikler Muvaqqat ükümetni tevqif etti ve merkeziy akimiyetni öz qollarına aldı. Bu vaqialar aynı sırada Ukrainanı da zapt etken totalitar rejimniñ şekillenmesine başlanğıç oldı. 100 yıl evelsi eski taqvim boyunca oktâbrniñ 25-inde, yañı taqvimge köre, noyabrniñ yedisinde bolşevikler ve tarafdarları Petrogradda esas noqtalarnı zapt etti. Muvaqqat akimiyetniñ ikmetgâhı Qış sarayını bile. Avdarmanıñ yetekçisi Lenin Rusiye idaresi sovetlerge keçkenini ilân etti ve çeşit millet işçilerini kommunistik cemiyetni teşkil etmek içün birleşmege çağırdı. V Ukraine v eto vremya. Ukrainada o vaqıt başında Merkeziy Radası olğan Halq Cumhuriyeti teşkil olundı. Faqat o, bolşeviklerniñ menfaatında degil edi, Ukrainanı tamamınen nezaret etilecek maliye ve insan resurslarınıñ bir ceryanı olaraq köre ediler ve ukrainlerniñ kendi idare organlarına aqını tanımadılar. Avdarmadan bir qaç afta keçkende Petrogradda bolşevikler Ukrainağa arbiy istilânı başladı. Ukraina Halq Cumhuriyeti memleketniñ mustaqilligi ve bütünligi oğrunda zor küreşke başlamağa mecbur qaldı. Cumhuriyet ordusı ukrain bayrağı altında tek bir qaç dane qazaq alğanda bile keri qaytmadı. Kütleviy isyanlar 1921 senesine qadar devam etti, qarşılıq neticesi memleket toprağınıñ bölünmesi ve senelerce sürgen totalitar terrorı oldı. Massovıy golodomor. Ukrainada üç kütleviy açlıq ve eali arasında millionlarca qurban milletni yoq etmek ıntıluvlarınıñ tek bir qısmıdır. Totalitar rejiminiñ esabında küllülerge qarşı terror, ziyanlarnıñ yoq etilmesi, ukrain kilsesiniñ bitmegen taqibi. Bolşevikler qurbanlarınıñ tam sayısını bilmek imkânsızdır. Arhivler itinanen gizlenile, vesiqalar yoq etile edi. Belli olğanı, 32 ve 33 seneleri açlığı vaqtında Ukraina qararnen dört million insanı coydı. 1937 senesiniñ yedi künü içinde Solovetskiy lagerinde yüz bergen qurşun cezası vaqtında tahminen 300 ukrainalı öldürildi. 1991 senesi mustaqilligini qazanğan memleket qocaman bir kommunistik mirasqa saip oldı. Raimsiz dailerge tiklengen abidelerden başlap, politikum ve quvetçi strukturalarına qadar. Nastoyaşçiy. Kommunistik sistemanıñ aqiqaten silinmesi tek dört yıl evelsi başlandı. O vaqıt ukrainler akimiyetniñ Rusiye menfaatına taba areketlerini toqtatmaq ve Avropa yolunı saylamaq içün Ukrainanıñ toprağı aman-aman bir asırğa bolşevikler tarafından zapt etilmegen olsa, bugün ola bilecek bir devlet olmasına imkân bermek içün soqaqlarğa çıqtı.